Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, kaˇ naˆ uiˍ 17. Oˇ htaˇ, mvuhꞈ hku suhˍ shiˍ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Laˬ-oꞈ. Iˉ kaˆ maˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ mui chehˇ ve meh maˍ laˇ lonˉ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ geh haˉ chawˇ haˉ paˆ te peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve hk'e, yawˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˬ bvuhˆ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve ngaˬ htaꞈ heh puiˉ hk'aw shiˍ k'ai ve yoˬ. Nyiˉ ehˍ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hk'oˆ lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mui chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve lehˬ, oˉ k'oˍ suhˍ shiˍ leh awˬ hkawˇ 10 maˬ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, nyi naˆ meuˉ lehˬ ve leh nyiˉ ehˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, shi, haˉ pui shehˉ leh piˉ kuˬ shehˉ teˇ hpaˍ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, chaꞈ naˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve shi kawˆ htaꞈ yawˇ vawˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve naˍ k'aꞈ peu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ meh chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Uiˍ ve Baˍbuˍlonˍ venˇ lehˬ, meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ ve awˬ e leh miˬguiˬ ve chaꞈ chiˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˉ kaˍ paˍ hui ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˬ bvuhˆ g'uˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, maˇ maˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ anˇ ve le. Yaˇ miˇ oˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ suhˍ shiˍ leh awˬ hkawˇ 10 maˬ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ hpfuhˇ k'ai ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a mawˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve kaꞈ, chi beuꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ maˇ maw maw k'o, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Mvuhˇ kawˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ bvuhꞈ keu taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, anˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ cawˬ ve kaꞈ, chi beuꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ shiˍ tuˬ, cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve nyi ma htaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ oˇ ve suhˍ shiˍ lehˬ, yaˇ miˇ mui taˍ ve hk'aw suhˍ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ g'aˇ lehˬ ce k'ai peuˬ. Chi beuꞈ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ maˇ gaˬ la sheˍ. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, teˇ hkui ceh tiˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve kaꞈ, chi beuꞈ maˇ cawˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ lehˬ, hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ g'aˇ htaꞈ yawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a mawˬ ve awˬ hkawˇ 10 maˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ sheˍ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ geh teˇ geh hkunˉ hawˉ hkanˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ teˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˇ paˆ leh a shu yawˇ ve aˉ yaˇ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˬ ehˉ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kuˬ yuˬ taˍ ve chaw, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw leh, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ g'a mawˬ ve meh maˍ laˉ mui chehˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a mawˬ ve awˬ hkaw 10 maˬ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ lehˬ, meh maˍ laˉ htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, awˬ k'u nyi te piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ yawˇ hui caˇ leh, yawˇ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ yawˇ hui te tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui lehˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ a shu yawˇ ve aˉ yanˇ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a mawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ.